dak kakacik duaro. Ruot Elohim no wacho ni Musa nya nyis yo Israel kama koro ong eyo ni asiwo oyo kodo gie podo kik olos mieche magpet hakata maghahabo mondo ulam kacil koda. Bang lando chika par agwando no kwayo Musa mundo obed yetodruuk akingi kun Elohim nyaka akanyo Elohim ni umiyo Musa chike kendo Musa ni otero gina Uganda. Chike gima ilo ongo ni pen chik mar singruok ni oke timondo oke chike magrito dak mar Uganda Israel kendo ko umano dak mar wadendi kai timolo krook ma dwarori kaluwori gi ngimawa masani. Gin eyo machik kaka itiyo gi chike apar e weche moko kendi matimore e ngima mapile ka pile. Kaka inyalo dak moluwore gi chik, kaka inyalo geng'o tembe mahundu, kaka inyalo dak e kind Uganda, kaka inyalo yudo lok, kaka inyalo winjo tiend chik mar chulo kor mek kudkum, kaka inyalo dak mowinjore gi chik, kaka inyalo geng'o tembe mahundu na ng'ato ka ng'ato mogoyo wagi umonego en bendim lonegi. Pen chik mar singruok chakore gi keto chik kuom gik moko adek modongo e Uganda jo Ibrania. Wasumbini wuok chow ne iweyo e higa mar abiriyo. Mon kani ok okengi bendi ni to ulu. Nangat mi madichow ne nyalo dong aka misumba ka en wuon ima odwaro. Kuom martu ne jonek maruyiem. Ni nangat mahinyo kata kung ojonyo olni. Ni nangat mokwalo di ano. Hiniruok chudo mar pesa. Kaits o kirori jangad buragi di hakuno kod chuwori keto nengo. Chike giduto demo geng'o tembi maricho kod lweni e kind ji. Kaka inyalo dak e kind Uganda. Kanang ato usero nyako ngili mapok okendi mi oriworego no to nyaka okendi. Elohim ni ok mor gi weyowa managi tuon chiko kendo weyowa tikodgi kaka waneno ni owinjore ni okawo kendi mondo omiwa ranyisi mowinjore mondo wabed gi nyalo mar tiyo kodgi e tuyo makare. Ranyisi gi oting'o lweni e kind chiayo gi chiayo, holo, remo ok gi nyako ngili kod mamoko. Ni ok teko makendi kuom rito choma onge nyalo tok migi ber ma ok owinjore mayot manyiso ni ma ok ololo bura mondo giyud ber kata hinruok. Kaka chikego ni gin singruok e kind Elohim kod Uganda ni giriwo bende yo ma onego wabed gi winjruok kode kaachiel gi yweyo mang sabato ne nitie dwaro mar rito sepe ma paronwa mondo okwa kuom richo rit mar Elohim kod kendi mabiro ma nigi duong' mar ritowa. Kaka inyalo yudo lok. Koro aoro malaika mondo otelno e yo rito nyaka kuma aseko. Ang o momiyo Elohim ne ok omiyo Ibrahim beni jo Kanaan ni maricho jo Amor pok omedore meromo kuom. Bang higni 400 mag nang uuno jo Kanaan ne pok oloko yoregi ni en kinde mar chiwo pineno ni Israel e kwe. Ka Elohim nogologi e piny Misri ma ok gikedo. Opogo nam chenge ariyo, miyogi chiemo e yor hono, kendo otelo nigi gi malaika mare, donge ne onyalo miyogi piny Kanaan ma ok gikidhoni. Elohim nyiso Israel gima onego otim. Owinj duondi mondo Elohim obed jasik wasike. Oti ni Elohim kende mondo ogol touche duto. Kik otim winjruok moro amora gi jo Kanaan mondo kik olam nyisechegi. Elohim nyiso Israel gima odhi timo. Obiro oro malaika mare mondo oritgi kendo okelgi. Malaika biro telo e nyimgi kendo terogi Kanaan iyo ma iluwo. Obiro oro kihondko ne jodak. Obiro kelo pino mondo oriemb jopinino. Obiro riembogi matin matin. Obiro ketogi e dwel Israel nyaka gibed gilok chakre e nam maduong' nyaka aora Eufrate.
Kuom igni mang eni, chik Elohim osebedo ka oriti kaka chik mamalo moloyo mar tim makare. Onge gima nyien moseyudi e yor sayans kata kuom paro mamalo mar dhano mosefwenyo tik achiel maduong' ma chikni ok oting'o. Chik Elohim e arita ngima kod mwandu kod kwe kod mor. Ne ochiwe mondo orit ber ma waneno sani kod ma nyaka chieng'. Kaka inyalo winjo tiend chik. Chik mar chulo kor, wang' kar wang', lak kar lak, tielo kar tielo. Ka Yeshua ne oponjo e wi got, ne ogolo oko chik mar chulo kor, koso ne ok otimo kamano. Wak ma wachoni osewinjo ni ne owachi, anto awachono ni ok oketho chik moro amora. Yeshua notiyo kod wachno kuom kik ineki kata kik iteri, to ni ok odwar kata matin mar golo chikgo oko. Kuom adier kinde duto Yeshua medo yawo chik, kete omed bedo maber, kendo miye tiende madieri owinjore. Ok en gima adier ni chik mar chulo kor ni dwaro ni ng'ato owit wang'e kata etwe kende kenyo ng'at machielo. Chikni ne olosi gi gombo mar geng'o chulo kor, chiko chwero remo, kod chulo kor kapok otim nonro rang'iny mar hinyruok ok ni nyaka non gi jong'ad bura ek bang'e ne gigoyo nengo mane ichulo e yor pesa. Ok ni ne itimo kamano mondo omi ji kik kaw chik e lwetgi giwegi. Gima kare nyaka ne tim, to ni nyaka temi kaluwore gi chik Elohim. Michi kudkum, to ka oboti ka onyalo ringo mondo oti resre, kuma abiro nyisu. Dwaro mar chulo kor osedonjo e chunyiwa ahinya, kendo kinde duto okalo tim marak ma waseyudo. Kane otimona kamano, abiro timone gik mathoth moloyo. Yeshua luongowa mondo watim gima opogore gi gima wadwaro, chulo richo gi ber. Koro bura makare ni kanye ng'ano mabiro chulo ng'at ma otimo richono gima owinjore. Elohim ok nyiswa ni ng'at ma otimo marak ok bi yudo kum, kata ni tim moro amora e chulone kor, to onyisowa maler ni en owuon ema nochul kor. Kata obedo ni ne oyiene ng'ato chulo kor, wuo ni chik ma singruok ne ogeng'e kuom loso chenro mondo kik ng'ato okaw chik e lwete owuon. Onge ng'at manyalo kawo tik mar jang'ad bura, jowinjo kendo jachiw kum e kinde achiel. Kapo ni nyaka chiw kum, nyaka otimre kokalo e yo makare mar bura, kendo Mesaya biro bedo jang'ad bura maduong' kendo mogik. Kaka jachwe mar gik moko duto, Elohim en jatend gik moko duto, kendo nyaka oket chikni e piny gi polo. Ka odwaro matini winjo chikni kuom gik mane ochweyo, mano oweyogi mondo gilal nono, ka ok omi ng'at ma oketho chikni. Kuom mano biro keto piny gi polo e chatni, chik mar tim e kind ng'ato gi ng'ato, e ohinga ma Elohim oketo e kind dhano kod richo. Omiyo rieko maonge gikone oseketo e nyim dhano, pogruok e kind gima ber kod gima rach, e kind richo kod ler.